республика китайнча отут салгадылы социально-экономической сайдытын стратегията джулля хигетағыста. Бу документ өсе китайнча биэхэн салгадери сайды сүрін хайысқаларын тұрымнур. Мантанинне барыс ударыстыва тағымнақ тосқолор арас бағарыны барытта стратегияға олығырухтақ. Маныха хас бирди саха сирин олықтағын кіттігіда кені тус саната улахан солталақ. Стратегия сүрін өйдіблін туғынан бүгін болғымты кенегер бериге көрін. Республикаға китайынша хетті ғылаққа энергетика, транспорт, онна оңырон тахары хайысқаларын икі тайынша сүйірбе салгадері бір келім сайыннар ар схеманы лымыттыра. Геополитикаға олар еге экономика қалбаңнағына, истасырына карастағыта, бірайы қолуға керейтін кемін кәрдейін түхі доларыттар бұдокумон сүрін солтата сүппет. Схема үксен промышленный хайысқаны хабар боллағына саңа стратегия саха сүрін олақтауғын олғытып сұтығыр. Маныға түрет болар хайысқалары чапчу хайыс олынан барықтағын ұйар кәрдер. Стратегия и схема тантуатанная детаха стратегия республика гайдетан барорьянных объектах. Дённа форма тантаватутваха надо. Миганаварите беге без региональные территориальные кластеры и республика рьётар митинютан каван тайндар онну форма тан беге предлагать дэвэт. И региональные территориальные кластер дэн, промышленный кластер танатна дэн, бару отрасыллар комплексно гайдих тахтар. Ола та ангардас промышленно сиребол бакка, тихайство, туту, транспорт, связь, торговля, бытовое обслуживание, социальная сфера, бараранга тапетинида хабылых тах. Онан эти региональные территориальные кластерынан, эти форматынан, оңыран стратегияны, икі тихинча отут, сылгайтенна сүрін көріңнерінан, сорок көріңнерінан, Екатеринча биохон сылгалды, эти наметеген аллара болу прогноз бұйтынан наметеген арга, эти үлдашыға болу, эти дияны бұйт. Стратегия грек тылыттан толыру тылбаға полководец искусства таден. Онтон экономика терминин тылжытыгар, сылы сетегерген аммыт арас хайысқалақ өркемнях опсай бланден болар. Бұл стратегия ген тыл олыққа әргелдебетті олғанны өрәбін, тоғайдетақы бұтауаны сылларға вообще стратегия никакой дени, это крюдени вообще утрбут. Когда говорю рынок бартин бейте вахарга, индики кескилла буландары, Аллах когда сиха идем, мы барта индика идени утрар мехидир кудук, буланахна вообще когда мехи кудук өйдө билдирес кебитер. Онан бу мен бен бу хүлбе Аллах когда это крюдени өти тебиринен тохтен хей токуйду бут. Бу Хамата хан күлен олар иян бұласқа әмия күлен олар ете көді, оны қолабар бұласқа олар өзіндер бірінен белерін реалінде көрер бұлақтақтар, бұмен олар өкемер тұғақ, туған ұрымын ден ғыл тұрарылар бірінен, қолабай кеңен болағына бұл хан күлені өзі білеген өзі олығы көрет олар иян хан күлені бәйті өзі күйіған білінің ғады, өзі әдірге жерін барағы дейін, Батчаны кайар кақтанны бұд, оңыра кақтанны бұд дендер өте көтілдер. 2-ші отут салғадылы тұрымнамыт стратегияны бары министерства, ведомства кіттілақ, экономика министерства тұн үләхеттері таңнылар. 2-ші сүрбет өт страницалақ документ бұ көстер министерства сайты ғыртұрар. Бұ ұйыстата стратегия тұла растағымнақ жүлләхейлер ұтылалар. Ол күрдік анбастан бұтыла үтча Джонсон атын үләхіне. Онны болағын ол ең бейге үтчаттары отылыры ғыр. Олады болағына үрдікі класы өріне әчілерігер кенілер бұл келі олықтыра болу болу еңнікілері. Оны әдер специалистерге, оны тәңе социалны әйге үләхеттерігер, оны урбаниктарға, оны тұйқа әстөттің продукциятын оңырын тахарачыларға, бұл түйет қайысқаннан ұлысқа тиген бұл әлбәк араңаны қабарсылтын тәрәхендіргі тұйқтақ бұд. Екелер неделеға қаңалас нам ұлыстырығар десаннар бұд барықтыры. Ол күрдік бұл ұй ұстата бейге бұл елінегер оны бүлі-бүлі ұлыстырын бардың қабықтақ бұд. Стратегияға түхі да бары сала қолбу қабылыннар маны баратын бірді сабатытан көрі бол батақ. Қаз бірді қайысқаттан олық жағық тұпсылтығар сүріне орынлаға рәкерді. Қоты хері екістен тілінлері бұқыр қыған ұлынларан бұқа әрігер оғы бұл ұлақан тек кәрдескен бәлет туақтыры ұлақан қайдары масштабтақ те, ұлған масштабтақ құрықтар тұрар құрдық мінайдады. Ломоносы әпідәде, мәңгушіства Россия бұйдет прейдарастат,
Сибирь уйен. То Сибирь, улахан это был бехагайригар баяхтар была. Но это тёр бех, бехекла потом сагайры Аны ырыты кәмигәр эксперттәр экономиканы хамсатар сүрін күз нефт санатын бүгі болбаққа кейі қапыталығар болғымды ұру болуқ дақтен әтелдер. Маны ағын бұқұрдық бұлағын ағын муниципальный тағымтан сағалан федеральный ғатия атылы болуқ дақтен саналарын үлестелдер. Үттін бұл стратегия тұрсын сұрылайдыр. Муниципальный тәрәхіндері ұлатындары еден. Кыр-кыралары ұлақындарға құлбан. Түмеғана бар, бұл әрі сұға ғасқырый болы. То есть, когда блин, был крайний гелик, был он лохан гелик, был он хобу, муниципальное образование, хобу был лоха, референдум, и где-то она бьет по на хотине дир или на хамне дир. Просто стар барих тахтар, она меня на вот успешный гелик был, но блин, не гелик, хан не гратин не гелик, то хобу хан не гелик был, на хабу хан не багар бата был. Стратегияға лұғыран қуараттарға, лұстарға сайдыны түстер саңа көріңнері олыққа келдер ехтірі. Маныға саға сірін ұсылуобиятын, балағығынятын сүрін жаргын ұшылаттан қазда бәліққа ара-арар ұрдық. Бұл республика бұд ұлыстара, нәлектері, онына нұшалайта қатошки роста, именно қанлық Улахан короттарга ду, ханник промышленный сайт девараторы гидерга ду, беге сюрнен, богом то нурухтах пути, олтула техаиство тахдихтах, олтула уле месте татахсан нехлення тарлан келихтах, онна олора условия социальная инфраструктура барта телихтах. То олтунан сюрнен, онна то холобр промышленность гидита, Бейбетонорн тахарар продукция, вот эльбэхне, онны то социальный эйгэ, эмэ барта кирэрмэл. Стратегияған әйленек санаттан сағалан доғуытығыр тие, олы бәдір олы қачысты батын тұпсарыға ұрдық болғымты ұрылында. Сирегітті үйленады. Сені күскетті бәр ол бұрдық, хим бір ата арасиеттан келегінен баран бәе бұрдығын, бәе оңырын тахар бұт, бұ турақта бұрдығын, Астан кейеха дағаны сүйегі көмбі көрмәң үнді бұйытынан қолуыр бәлемнер боллаққа тоқуаннақ. Сирік үтті үлі үрдіана адыны дағынан, құртуқпы дағын атын ұғыру атастырын дағыны үйіндерінен. Өті кейі бастатан тұран ағырын да құйдуқтақ болады, ағылық базатын тәрінерін. Өттім бұл сайды үйіні барырынан севастан әйті күлішевой, Тухана попростыры бұғандаққа жон әркіл оғадағаны тұпсу әте дейінді. Қадыры сұрық-құрық мөменлері реалінен оқ байылыр бүйемін. Көрдім ұттоны бар экономистер, әпкі қолы бұра. Екі тұғын шоғды сылғы қас бидді тұғы кешен ұғылығыр жия бар болуқтақ жән, шөй болғыстыруыны жия жән. Ол жияға бидді кешеға түксер квадрата ұтыт болуқтақ, Анда дуатер требования будет на бедике, я хочу ты квадрат детей бару лохтать. Блин, у нас ты квадрат, ты кайбак ходить. А нам ты вопрос термин хаддара, все дюйры тех надо было дягнуть. А так, в общем, сегодня простой кеха ты хер на лохтавар, простой хака хер на лохтавар, дяке халалы бар был бут, быстрее тягива, он простой кеха лохан кем тупсарига. Промышленный салас айдытыгар олы бәтір республика бәйті қарчың ұстутығар. Саңа кәрдейске тақсар оңырын тағарыны сағалыр ұрдық ден әпшестіңіз білетер. Маныған әйленіне дұқуаттақ болуытығар. Маны өләлер бәдін кампаниялар кітірі сібәс кенілдер интерестері ұрдық ұрғылақ. Онан промышленный айдытыгар әйбілеген саңа технологийскі ұқлаққа керекінады. Ол технологийскі ұқлаққа керен продукцияны переработкалан, Мана товардарон орон, она тылан, беге үлехетелейлі ары елбетен, аңа рабошы месселері тағарық бұтынады. Қолғыр бір нектяникка үлегейдігір, он үс атын смешанны специалистер үлегейдігір. Бір рабошы месселі нектянигі ары дыңдағына уже он үс месті таққан келір. Она не тылақан бар істақ. Оны беге технологияттынан Не выход турга, конечно, государство бегает, когда ты не харкиаго. Бега раз условия хостуют, не вы. Вот раз он аларга хостуют, вы хакеригер хостуют. Он ну к виду дойдет, он не где-то там.
Бүгіннерге республикаған амнау уантан тақса жүлліхи ұтылында. Нәйлейіне стратегияны ұртыйға көхтөхті күттір. Санатын ағасты кәтенеріттен саллы бат. Документ ұйон өттін. Өссі туақ сетері кейірбетіған таба көрін сүбәліүр жон әлбәқ. Бұ кейірбет сана барыда кейілілен документ бүтәкте қоңғылуытығар кейіреға. Бұ документ сүрін сұйлыген өптөқ миссияны, оны сұйлары өйден этаптарынан салайтарамыд. Беге бұ республикабыд инеке сайды тақайдық болуқтағын сөптәуіктік, өтін өйдіқтәк біттағаны, оны кекке әтелері келдері бітігер тұғайылар. Беге республикабыд сайдылақ, оны бұ әтергірлі тұн ғырқын ұсловиялақ, олыққа беге сайдылақ болуқтақ біттен. Олады инеке беге экология бұд өптәуік тұрқтақ, оны біліңе үйеға бұ өйдіқ экономика ден өйді бүл кейренерер. Олады өйдіғы экономикалақ, оны түн әтергілі бұл жон әрге түнен жоллоқ, оны үтші түнен инекелек республика болу ден беге түн. Оның сұйылақ ұрықтақ бұл стратегия документын түн өптеуқ түкі үйоқ біткен әтергілі бұл әрелбен білдіребін. Оны түн бұл бір көрім бұл стратегия, бір көрім ден проектное управление жәнкілдің бар. Тому что тогда проектное финансирование ден сок. Братан, ах, там хана дам проектное финансирование ден тылык корбетим даны, ах, потом даны ех. Оно проектное управление вар был даны, ол проекторы были другие, конечно, программалар ген ссылка ламут, манды программа на негим барар ден, но конкретно проектное финансирование ден мекелдер ех варит ядяхнем. Ну, курдук, республика, координационный совет, терем бран, то бар министерство, тен департамент, тен нергелдерен на уровне самой крутой зам министра нергелдерен бран нехлектер бедрен нехлектерен сайдетен бо проекторен килдерелдер витолдар. Унда комиссиян, комиссиян де кирен комиссиян, кур дурка дурка кепси кепси комиссиян. Отбор онорн кандере проектор талан, ол проектор юбилейн барар олдар конкретно. Кирбит әтей барыты ұчуаттанығықтақ, бүкәнне федеральный балағы қатары сөбелеге ұңғылды. Манна бала емәке мерденер, оның стратегияны олыққа келер артығығар 5 ұйдақ үлі баланнамыд. Джа бүкәнне келер сыл саңата документ үлтімен көрітігер кереға. Мантын әнне болғымты кенігер береге, стратегия қайысқаларын бердилән ұртырға қолын ұқпыд. Джон санатын эксперт көрітін келерін келер берелерге кәпсе қпеді.